high command process. Any That should be decided by the high command. And will the no leadership ki wafam se kamai party ki oina Hojik phawbada khoida adugi instruction adugi message amta latri adu makha taba message la akanda mo phone Resignation letter pisinkhre makha taba kari oirakani haibasi yamna job wang ama oinari nauna lakdiba political crisis asida state asigi oina leiriba luchingba sing asidagi khwaidigi yamna taba fangba asi high command haiba wafam asi madi ningthijana taba fangle May 3, 2023 dagi state asigi oina lakliba irang asina maram oiduna Leibak asigi oina leiriba assembly gi mifam masi ningthijana famma ngamdana adumak laklibani adubu handaki matang asidadi numit tarani Khanarabasu kanana launarabasu launana susoi soidana fam ki fibam adu lakpada Leiba asigi oina leiriba irang asida chamjana thorakiba leiba ngangnabagi damakta state asigi law and order maintain taunabagi damakta leiriba security forcing asina mathau toba ngamlaktabadagi hingnabagi damakta isa gi iramnam asi kannabagi damakta thorakiba thawai khobakta haptuna thorakiba aikoina ngasi khungakpa haiduna khangnariba miyosing asigi damakta famgadoriba assembly asigi kuthangda Karigumba bill natragana ekumba khara ama poraktuna makoibu kharada oirabasu sapanaba makoida khudongthiba laktanabagi damakta sem saunabagi honagadra haina khanjaramani madudumasu mifam asi suspend tawkrabanina madugi wafam adusu hoji fawbagi oina leitre Miyamangda phone thoraktuna media gi mamangda openly thoraktuna Manipur gi ngasi oiriba fibam asida Manipur asibu kanlam driva fawbadi fam thado khiroi haiduna phongdok lamba chief minister N Singh gi maikei diki lakliba Tarani Suba Manipur Legislative Assembly ki taret suba session asi famga doroba no makaktam wali ngaida Delhi tana chaloroba matungda hek halakbaga nanghawro dubagi moong amada Governor chattuna resignation gi damakta chepisin kibagi oiba thabo asisu yamne chawba angakba amani resign tawragani haiduna di chepisin kre kari oirakadoribano haiba wang asini governor gi maiki dekesu mahaki chedu accept tawduna Anoba lenga ama semduna anoba chief minister ama laktiva fawba caretaker chief minister ama oyu haibaki wafam su leiri masida miyui kya amagi maikeirigi ngarang nang hauroidabu matagumna resign tawkriba asi lakadoriba assembly mifam asida BJP gi oina no confidence ki oiba congress na thangalakani haiba motion asi lakwa matamda makoi masel gi oina yanadabaduna maram oiduna yamna chawba makoida Center amasung state anima asida yamna chawba mingchathiba makoida mangjaba khara lakadaba atui mami ubana assembly asibu famandana bagi damakta resign tawribani haiba wafam sisu adumak phongdoknaribani miyoi kyamagi maikeirigi hauji su miyoi kharagi maikeirigi di resignation letter pisin kiba taragasu governor na mapungfan accept tawbana the caretaker chief minister oina adumak ohelli ma amuhana halakhiyani haiba thajaba thamba miyoi kyamsu adumak leiri Nataba taragasu lenga asidi job tawgrakasu nauna form tawrakadoriba lenga asida amuka mi khoma ngamba yaragadi oiba yabagi fibamsu leiri haiduna adumak thamnari nakalama romda nauna laktiba political crisis asida anoba luchingba leba asigi anoba CM asi hauji ruling party da leiriba masak naiba mi kharasing asigi manungda oiba yai haidiba wafam sing asi leba asida leiriba mi sing lamdam asigi media khaktana tan national media sing na fawba hanjin phongdokna duna lakli Adubu matang asida aikoina yengba yabu wafam ama haiba taragadi matam kuinedagi resign suktaw tawdana leirakliba asi handak no confidence motion lakani haiduna assembly famlamdagi no mawalngai maflam asida Delhi tana chalaba matungda Delhi dagi notice coordinator oiba MP ama kagi BJP gi oina fam yamna chawna paiba notice to control tawriba miyoi ama punna lakpinaraba matungda directly chattuna resign tawkribani Notice ki BJP ki coordinator oiriba summit patra asi ngasi su infalda adumak leiri resignation gi oiba issue asi lakraba matungda lehauriba state asi gi seat paiduna leiriba ruling party ki BJP MLA sing asiga mathang unabagi oiba pausu adumak lepa leitana thorakli hauzik leirakliba fibam asidasu khwaidigi yamna taba fangba asi party gi oina leiriba masak naiba miyoi oikera natragana leiriba MLA sing asigi oigera high command amasung Delhi daki tawtharakadoriba yathang adugi matung ina leibak asigi anoba luchingba asi khanbagi moongda adumak phongdoktuna leiri ngasi mang Manipur gi oina leiriba aduki mati yamna chawraba loisenba naidraba irang mara asida lamnam asigi praja ayamana khwaidigi yamna saunariba asi
lamdam asigi damakta Leingak lucho haiduna Meeyam gi maikaidagi vote piduna luchingbo oina khanduna assembly da thajinkhriba makhoi luchingba sing asi leibak asigi adukimati yamna chawba irang asida masa masagi oiba makhoi gi oiba decision adu apunbo oina lepa ngambagi muhutta Delhi gi yaka ngaiduna Delhi dagi yatha ngaiduna adumak lakpa asi khwaidagi yamna chawba penadaba amo oina ngasi fawba laktibani Housing Manipur gi oina leiriba government ki marak asida political gi oiba yamna chawba crisis ama lakliba asida su lamdam asigi leiriba Meeyam sing asigi Delhi gi yaka ngaibagi oiba thawong asida yaningdabagi oiba pendabagi oiba ihul asigi su yamna chawba impacti adumak leiribani masi kudima asi leina hauji asi resign tawkraba matungda anauba CM ama khannaba anauba luchingba ama khannabagi damakta lakliba process asida su lamdam asidagi leiriba party masel gi oiba luchingba nauna oirakpa yai haiduna phongdoknariba kayasing asisu high command gi oiba yathang asi adumak ngaibagi mamisi mayek sengna adumak uri Housing nauna lakliba Manipur gi political crisis asibu solution poraknabagi damakta Delhi dagi tharakiba sangnaiba party gi leader asi housing Imphal da leiduna anauba luchingba kaya amaga unabasu leptri masi unaraba matung asida nahaunana Manipur da nattaba atofa mafam amada amuk kauduna leiba asigi oiriba luchingba sing asiga tanaraba matungda leiba asigi nauna semgadoriba government asigi luchingba sing asi kana oigani haiduna warepnagani haibagi oiba wafum kaya amasu source kaya amagi maikaidigi aduma phongdoknari Assembly mifam phamba haibasi leibak amagi oina chawkhat tawrang hairiba leiba adugi chawkhat tawrang leiriba issue sing adubu losinabagi damakta khwaidigi chawba amata ngairaba lambi ama oiribani maram aduna bu chahi amagi manungda aduk famdaba yade haiduna akanba instruction pinaribani handak pangthokani tawramba Assembly mifam asi pangthoktabana state asigi oina financial gi natragana makal makha kayagi oiba hiramda Mangzaba kaya amadi leigidoribani tawbatabu akhwena khangba yaba atopa wafam ama haiba taragadi hauji Manipur gi oina leiriba irang asida assembly mifam phamba asida mamangi oina famkiba mifam sing aduda hauji Manipur gi tokhai tage separate administration taliba hauji ruling party gi sarukta su yauriba MLA amasung minister khara asi mamangda famkiba sing aduda su assembly mifam asi saruk yadana adumak lakribani leiba asigi oina leiriba law gi matung ina Karigumba assembly mifam asida elect tawduna leireba luchingba sing asina hanjin yarukta taragadi makogi matakte action lakani haiba wafam sing asu leiribani hairiba luchingba sing asisu hanak nauna lakriba political crisis asina maram oiduna assembly mifam yaithokiba asida makogi oiba yamna chawba tongjaba amani haiduna miui kyamana di phongdoknari aduga hauzik Manipur gi oina leiriba irang asida yan hanbada phongdoklamba wafam asi lamdam asigi chief minister oiba nongthobam biren sing asi fam sindok triva fawba kuki furup ki musing gi maikaidi wari amata sanaroi haiba wafam asi makogi demand phongdoktuna lakhibani hauzik resign tawkraba matung asida separate administration tanbagi oiba khongjang asida maru oiba role lawriba BJP gi MLA Paulelan hakpi ki maikaidi gi haujikti makogi oina leiriba separate administration gi oiba demand asi handok loi haiba wafam su adumak phongdorakli matamgi matung ina awanba kharadi adumak uva fanglagani adubu haujik leiriba film sing asigi matung inadi mamang laikiba adugumna haujik nauna khalakadoriba luchingma sing asigi anauba lenga asisu hanagumna center gi yathang adumak ngaiduna leiba asigi oiba tonganba decision isana isagi leibaki oiba decision lawba ngamdaba ki fibam aduda leiragadra haibasi adumak yamna chawbo hang ama oiri